channel kita hingga subscribe kena tapo beri tei bell icon klik kaiton di kita notification dakti no manna babai. Baksa borok mombati haingo buino pilala hayaga poholina thangtani sak khamai gelewai komoroi thango nungke buni bagoi je supang khradi sarsa bonono pogoi no thangnai wan suknai kangge tamujani haingo je time pass ni baga hamjangnai boroke salbrum no tongthoi mano phiaba je kubui bukhabai hamjangnai boroke salbrum no luai mano hamjangmani jabawo ang kesen nungui thangya mesenai thangka ani sajokjak ima rang puisa bai beba kisono pai mano phiaba kubui hamjangmano ya je hamjangmani ungkrogo nini thani mungsa ya abosi kubui kitar hamjangma baksa borok sakni tongthongmungni bagoi buini tongthongmungno segoi nao kubangma borok no sawo naising tongdi sarjani ni bagoi kaham no phainai hinai phia kubui kokhe mosi je borok no kubui bukhaba hamjago bonomanya je animo video ro naitonai viewers tongno jotono no khabai khokbai na hamba yafaro tei ani channel kita linge subscribe khedi tei like khedi tei bahai video na comment khaisari